Acḥal meqqer Sidi Ṛebbi, ɛlay s lqedra-s, lɛezza-s tugar kulci, igenwan d inagan n lɛaḍima-s, tewseɛ-nsen tettbeyyin-d ccbaḥa n txelqit-is. Seg wass ɣer wass, nutni heddren, yal iḍ isbeggan-ay-it-id. Sidi Ṛebbi mi d-yexleq igenwan, ixleq-d daɣen lqaɛa. Syin akkin, seg wakal, ixleq-d amdan, deg wayed i iṣuḍ s ṛṛuḥ n tudert deg tanzarin-is. Sidi Ṛebbi n tayri ixleq-d argaz akked tmeṭṭut, ɣer ḥsab n ccbiha-ines, i wakken ad ilin yid-s di tdukli. Ladɣa di tazwara, nutni llan ɛebbden, ɛuzzen Sidi Ṛebbi, wukud ɛacen di lḥerma d liser. Truḥ akkenni almi d ass deg Cciṭan ijerreb tameṭṭut i wakken ad tečč si lfakya ittuḥermen. Tefka-tt i urgaz, yečča seg-s. Akkagi bunadem yeffeɣ ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi akken ad yeḍfer abrid-is netta. Ilmend n ddnub-agi, bunadem yebḍa-d ɣef Sidi Ṛebbi, yuɣal yettwaḍeqqer berra n leǧnan n Ɛayden. Ɣas yeḍra wayen yeḍran, Sidi Ṛebbi izegga iḥemmel amdan, werǧin imenna ad yebḍu d txelqit-is. Maca, amek ara yili Sidi Ṛebbi d uzdig, d aɣbalu n lḥeqq ma isemmeḥ i umdan amednub? Deg udlis-is iqedsen, Sidi Ṛebbi isbeggen-d ttawil swayes ara isellek ddunit si lḥisab-ines. Sidna Ibṛahim yella seg imezwura i d-yufan ttawil-agi. Sidna Ibṛahim yella d argaz aḥeqqi. Iweɛɛed-as Sidi Ṛebbi akken ad t-ibarek, u ad issefti tarwa-s am ṛṛmel n lebḥer d yitran n yigenwan. Iwakken ad d-ijerreb liman-ines, Sidi Ṛebbi inna-yas i Sidna Ibṛahim ad as-yezlu mmi-s d asfel. Sidna Ibṛahim yettkel ɣef Sidi Ṛebbi, yerna inuda ad as-yaɣ awal. Mi yerfed lmus ad yezlu mmi-s, lmelk n Sidi Ṛebbi iḥbes-it. Axaṭer iwala Sidna Ibṛahim yettagad Sidi Ṛebbi, yerna yebɣa ad as-yaɣ awal. Syenna Sidna Ibṛahim iwala yiwen ikerri yettwaqqen seg wacciwen deg yiwet n tmadaɣt, dɣa yezla-t deg umkan n mmi-s d asfel i Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ibeggen-d i Sidna Ibṛahim belli s tmezli n ikerri neɣ n uɣersiw nniḍen ara yili leɛfu n ddnubat i kra n lweqt, alamma iceggeɛ-d Sidi Ṛebbi asfel ameqqran ara yefdun ssiyat n talsa merra. Akken ddnub issebɛed talsa merra ɣef Sidi Ṛebbi, asfel-agi yerra-d tadukli gar-asen. Tira Iqedsen mmeslayent-d ɣef yiwen ara d-yasen akken ad yili d asfel aneggaru ara isefḍen ddnubat n ddunit merra. am ikerri imezlen deg umkan n mmi-s n Sidna Ibṛahim, akken ara yemmet ula d netta deg umkan n wemdan i wakken ad ittwasemmeḥ. Win akken ara d-yasen i wayagi, semman-as kra Lmasiḥ, win ara d-yerren tadukli gar ddunit akked Sidi Ṛebbi. D leqrun acḥal meqbel ad d-yas Lmasiḥ, lexbar-is fkan-t-id lanbeyya s ttbut. Nnbi Icɛiya icar-d belli ad d-ilal s tlalit-ines yellan d lberhan. Yiwet n tɛezrit ad terfed s weqcic iwumi ara semmin s Ṛṛuḥ, mmi-s n Sidi Ṛebbi Aɛlayan. Nnbi Mici icar-d belli Lmasiḥ ad d-ilal di Bit-Lḥem. Nnbi Zakariya icar-d ad yekcem ɣer temdint n Lquds ɣef umerkub amecṭuḥ. Daɣen Yudas, yiwen seg yerfiqen-is, ad t-yexdeɛ. Nnbi Icɛiya icar-d ɣef wayen ara yexdem Lmasiḥ mi ara d-yas. Yextar-iyi-d Sidi Ṛebbi Ameɣlal i wakken ad awiɣ lexbar n lxir i yimeɣban, ad sseḥluɣ ulawen ijerḥen, ad beccreɣ s tlelli i wid yettwarzen, u ad xebbreɣ d akken belli yewweḍ-d lweqt anida Sidi Ṛebbi ad isellek agdud-is. Anwa akka ihi i d Lmasiḥ? Di lqern amezwaru, iḍher-d yiwen n nnbi isem-is Ɛisa. Kra ɛeqlen-t d netta i d Lmasiḥ ɣef i d-hedren lanbeyya. Dɣa d ṣṣeḥ? Iban-d di tmeddurt-is ayen i d-nnan fell-as lanbeyya? Dɣa d ṣṣeḥ Ɛisa mačči kan d nnbi? Ayagi i d-iteddun d amezruy-ines i d-ssawḍen inagan yeẓran s tiṭ, yuran deg Tira Iqedsen. D yiwen n wergaz i d-imetlen Sidna Ɛisa, ɣas ulamma ulac amdan ara t-yecbun. Asaru-agi yeffeɣ-d akka i wakken ad nizmir ad nefhem tameddurt n Sidna Ɛisa. Ay aḥbib Tawfilus, ketbeɣ ayen yeḍran gar-aneɣ seg wass amezwaru, i wakken ad tɛeqleḍ tidet ɣef wayen tesliḍ merra. Di zzman n Qayṣer ameqqran iḥekmen ɣef ddewlat n Ṛuma, Hiṛudus d agellid ɣef tmurt n Yahuda, Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d lmelk Ǧebril ɣer yiwet n teqcict isem-is Meryem di taddart n Naẓarit. Ur ttagad ara, a Meryem, axaṭer tufiḍ lmezga ɣer Ṛebbi. Ad trefdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad s-tsemmiḍ Ɛisa, yeɛni amsellek. Amek ara yeḍru wannect-a? Ur zwiǧeɣ ara. Ad d-yers fell-am Ṛṛuḥ Lqudus, lqewwa n Sidi Ṛebbi Ɛlayen ad kem-tɣumm s tili-ines. Ɣef wannect-agi, aqcic-nni ad ittusemmi Mmi-s n Ṛebbi. Ihi Meryem truḥ ɣer taddart n Yahuda, ad terzef ɣer Elizabet yellan s tadist s lqudra n Ṛebbi. Elizabet! Meryem! A Meryem! Tettubarkeḍ gar tlawin, ittubarek win yellan di tɛebbuḍt-im. Akken kan i sliɣ i ṣṣut-im, llufan di tɛebbuḍt-iw ifrawes. Tarwiḥt-iw teḥmed Sidi Ṛebbi. Ul-iw yeččur d lferḥ ɣef Ṛebbi yellan d amsellek-iw. Tura leǧnas merra yeqqaren d taseɛdit. Slet-d ay imezdaɣen n Naẓaret, ayen i d-yenna Qayṣer ameqqran. Yefka-d lameṛ i wakken ad ttujerden medden merra yellan di ddewlat-is. Kra win izedɣen di tmurt n Ǧalili akked tmurt n Yahuda, ad ruḥen ad ttujerden kul yiwen di taddart n lejdud-is. Iruḥ Yusef d Meryem ɣer taddart n lejdud-is, di tmurt n Yahuda, iwakken ad ttujerden. Akken ur ufin ara amkan deg uxxam n yimsafaren, ǧǧan-as-d amkan deg udaynin. Di tmurt-nni, llan imeksawen ttnusun deg berra, ttɛassan lmal-nsen deg yiḍ. Taswiɛt kan, ataya lmelk n Ṛebbi ibedd-d ɣur-sen, lɛaḍima n Ṛebbi tecceɛceɛ tezzi-yasen. Iḍ-agi, di taddart n Sidna Dawed, ilul-awen-d yiwen umsellek, illan d agellid, d Lmasiḥ. Imeksawen kkren s lemɣawla ad ẓren llufan-nni yeṭṭsen deg lemdud. Suffɣen-d imezwura lexbar n lxir deg umsellek i d-ilulen s lqudra n Ṛebbi. Iwweḍ-d wass wis tmanya deg wacu ilaq ad iḍher weqcic. Semman-as Ɛisa, yeɛni amsellek. Sidna Yusef d Meryem wwin-t ɣer temdint n Lquds ad t-qeddmen i Sidi Ṛebbi. Yiwen umɣar isem-is Semɛun, iweḥḥa-yas-d Ṛṛuḥ Lqudus belli ur ittmettat ara alamma iẓra Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi. Tura, a Ṛebbi, ɣas ad mmteɣ, aql-iyi di lehna, akken i d-tenniḍ deg wawal-ik. Axaṭer s wallen-iw ẓriɣ amsellek. Ṛebbi ixtar aqcic-agi gar leǧnas merra. Lbaraka n Sidi Ṛebbi ad tili yid-wen. Mi fukken imawlan n Ɛisa ayen akk i tenna ccariɛa n Ṛebbi, ffɣen si temdint n Lquds, uɣalen ɣer taddart-nsen Nazaret. Asmi yesɛa Ɛisa 12 n sna, Yusef d Meryem wwin-t yid-sen ɣer temdint n Lquds ad ḥeḍren i lɛid n Tfaska. Lameɛna mi teddun ad d-uɣalen, Ɛisa iqqim dinna. Nutni ur d-wwin ara s lexbar imir-nni, uɣalen ad qellben fell-as. Ass wis tlata, ufan-t deg lǧameɛ iqedsen, iqqim ɣer lecyux, isteḥsis-asen, isteqsay-iten. Wi t-ilan aqcic-agi i yettseqsayen annect-agi? N taddart n Nazaret, nenwa yedda yid-neɣ. Semmḥet-as tura. Kra win s-islan itɛeǧǧeb s lefhama-s. A mmi, acuɣer i txedmeḍ akka? Nekk d baba-k nettqellib fell-ak s uḥebber. Acuɣer i yi-ttqellibem? Ur teẓrim ara ilaq ad d-lhiɣ d ccɣel n baba? Ɛisa yuɣal yid-sen ɣer Nazaret, ittnernay di leɛqel, di lqedd, ɛziz ɣur Ṛebbi, ɛziz ɣur yemdanen. Aseggas wis 15 n tgeldit n Qayṣer Tiberyus, Buntus Bilaṭus iḥkem ɣef tmurt n Yahuda, Hiṛudus ɣef tmurt n Jlili. Ḥanan d Kayif llan d lmuqeddmin imeqqranen. Awal n Ṛebbi ittwaxebber-as-d Yeḥya mmi-s n Zakariya. Deg wasif n Urdun ittbeccir s uɣeḍḍas n waman, tuba i leɛfu n ddnubat. Beddlet tikli! Xḍut i wayen n diri! Iyyawt ad tesɣeḍsem, u Ṛebbi a wen-yeɛfu ddnubat-nwen. Akken yura di tektabt n nnbi Icɛaya, d taɣect ittɛeggiḍen di lxali: Heggit abrid i Sidi Ṛebbi, semsawit iberdan-is. Mkul iɣẓer ad yaččar, Mkul adrar meẓẓi neɣ meqqar ad d-iṣub. Imukan iɛewjen ad ttwaseggmen. Iberdan ixeṣren ad msawin. Medden merra ad ẓren leslak n Sidi Ṛebbi ɛlayen. D acu ara nexdem? A ccetla izerman, slet-d! D acu i tettraǧuḍ deg-neɣ? D acu ara nexdem? Kra n win yesɛan sin iqendyar, ad yefk yiwen i win ur nesɛi ara. Ma d win yeṛwan, ad yebḍu d wayeḍ. A Sidi. Nekni s imekkasen, acu ara nexdem? Ur ṭṭalabet ara sennig lqanun. I nekni s iɛsekriyen, acu ara nexdem? Ur xeddmet ara lbaṭel, ur ttaṭṭafet ara tajɛalt, ur ttcehhidet ara s ẓẓur ɣef walbeɛḍ. Sqenɛet s lexlaṣ-nwen. Ini-aɣ, d kečč i d Lmasiḥ? Nekk ɣeḍṣeɣ-ken deg waman. Lameɛna ad d-yas yiwen yesɛan tazmert akteṛ-iw. Ur uklaleɣ ara ad fsiɣ lexyuḍ n warkasen-is. Netta ad ken-yeɣḍes s Ṛṛuḥ Lqudus akked tmes. Ad yefru irden seg walim, u ad yejmeɛ irden deg ikufan-is. Ṛṛuḥ Lqudus yers-d ɣef Sidna Ɛisa s ṣṣifa icuban titbirt. Yiwet n taɣect tekka-d seg igenni tenna-d: "Kečč i d mmi ɛzizen, deg-k i yella lferḥ-iw." Sidna Ɛisa yesɛa azal n 30 iseggasen di leɛmer-is mi yebda lecɣal n Ṛebbi. Yeččur d Ṛṛuḥ Lqudus mi d-yuɣal seg wasif n Urdun. Ṛṛuḥ Lqudus iwi-t ɣer imukan ixlan, anda t-ijerreb Cciṭan 40 wussan. Deg ussan-nni ur yečči ara maḍi. Iḍher-as-d Cciṭan s ṣṣifa n uzrem, yenna-yas: "Ma d mmi-s n Ṛebbi i telliḍ, ini-as i wedɣaɣ-agi ad yuɣal d aɣrum." Yettwakteb: "Bnadem ad iɛic s wawal n Ṛebbi, mačči s uɣrum kan." Dɣa Cciṭan iwi-t ɣer yiwen umkan ɛlayen, issken-as-d di teswiɛt ddewlat akk n ddunit. Ad k-d-fkeɣ lḥekma ɣef ddewlat-agi irkul akked rrbaḥ-nsent, imi ttunefkent-iyi. Zemreɣ ad ten-fkeɣ i win i yi-yehwan. Ma trekɛeḍ zdat-i, ad uɣalent akk d ayla-k. Yettwakteb: "Ala Sidi Ṛebbi ara tɛebdeḍ. I netta kan iwumi ara tseǧdeḍ." Cciṭan iwi-t daɣen ɣer temdint n Lquds, isers-it ɣef yixef n lǧameɛ iqedsen. Ma d mmi-s n Ṛebbi i telliḍ, ḍegger iman-ik d akessar. Axaṭer yura: "Ad yameṛ i lmalaykat-is iwakken ad ḥadrent fell-ak. Yernu ad k-awint gar ifassen-nsent, ad ḥadrent iḍarren-ik ɣef yiẓra." Yettwakteb daɣen: "Ur ttjerrib ara Sidi Ṛebbi-inek." Rebbi ɣer Nazaret, taddart anda yettwarebba. Azul. Azul. Deg wass n ssebt illan d ass usteɛfu, ikcem ɣer lǧameɛ akken yuɣ tanumi. Ḍelben-as i wakken ad d-iɣer di tektabt n nnbi Iceɛya. Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella fell-i. Ixtar-iyi ad beccreɣ lexbar n lxir i yimeɣban. Ad beccreɣ i yimeḥbas tilelli, ad rreɣ iẓri i yiderɣalen, ad serrḥeɣ i widak yettwaḍelmen, ad beccreɣ aseggas n nneɛma sɣur Sidi Ṛebbi. Atan ayen i d-ɣriɣ ass-agi, yeḍra gar-awen. Yeḍra gar-aneɣ ass-a? Ala Lmasiḥ i izemren ad ixdem annect-agi. Amek akka? Bla ccek ay tinim lemtel-agi: A ṭṭbib, ssiḥlu iman-ik. Ay tinim daɣen: Xdem dagi di tmurt-ik ayen i nesla txedmeḍ di temdint n Kafernahum. Qqareɣ-awen s tidet, ulac nnbi i yettwaqeblen di tmurt-is. S imeslayen-agi, Sidna Ɛisa ibeggen-d iman-is d netta i d Lmasiḥ i d-iceggeɛ Ṛebbi. Lameɛna Udayen ggumman ad t-qeblen. Suffɣen-t si temdint, bɣan ad t-segrirben d akessar. Lameɛna iɛedda di tlemmast-nsen. Itbeɛ abrid-is. Iṣubb-d ɣer Kafernaḥum, tamdint n Jalilya. Listiɛmar n Ṛuman yuɣal d azaglu ẓẓayen ɣef tmurt n Falistin. Bni Isṛayil ssaramen ad d-yas Lmasiḥ ara ten-iselken. Sslam fell-ak a Semɛun. Sslam fell-ak a Sidi. Zemreɣ ad aliɣ taflukt-ik? Ali a Sidi. Waqila ad iruḥ. Ɛisa, mel-aɣ abrid n lewqam. A Sidna Ɛisa, mel-aɣ abrid n lewqam. Yiwwas sin irgazen ulin ɣer lǧameɛ ad ẓẓallen. Yiwen d ccix n lǧameɛ, wayeḍ d amekkas. Ccix-nni ibedd yettẓalla, yeqqar deg yiman-is: A Ṛebbi, cekkreɣ-k imi ur lliɣ ara am yergazen nniḍen ixeddmen lbaṭel, illan d imakaren. Ḥemdeɣ-k imi ur lliɣ ara am umekkas-agi. Ttuẓumeɣ sin wussan di ssmana, tekkseɣ leɛcur deg wayen rebbḥeɣ. Ma d amekkas-nni ibedd mebɛid, isetḥa ad irfed ula d allen-is ɣer igenni. Ikkat deg idmaren-is, yeqqar: A Ṛebbi, ḥun fell-i nekk illan d amednub. S tidet a wen-d-iniɣ, argaz-agi yuɣal s axxam-is yettwaɛfa ɣer Ṛebbi xir n ccix-nni. Win issemɣuren iman-is, Ṛebbi ad t-id-isers. Ma d win isrusun iman-is, Ṛebbi ad t-issali. Sebɛed taflukt anda qwan waman. Tḍeggreḍ icebbaken-nwen ad tṣeggdem. Uh, a Sidi, iḍ kamel nekni nettṣeggid, ur d-neṭṭif acemma. Lameɛna ɣef wawal-ik, ad ḍeggreɣ icebbaken. A Yeɛqub, Yuḥenna! A Yeɛqub, a Yuḥenna, awit-d taflukt-nwen, aset-d ad aɣ-tɛawnem. Ayaw tura, dayen. Beɛɛed fell-i, a Sidi. D amednub i lliɣ. Ur ttaggad ara. Tura d imdanen ara tettṣeggideḍ. Slet-d i yimeslayen-iw. Slet-d ad tsellkem tirwiḥin-nwen. Nadit ɣef Sidi Ṛebbi, ad tafem. Dɛut Ṛebbi imi d-iqreb ɣur-wen. Amcum ad ibeddel tikli. Argaz n diri ad yeǧǧ yir axemmem, ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi iččuren d ṛṛeḥma, izemren ad isemmeḥ, akken ad tilim di lferḥ, ad tilim di lehna. Ataya yusa-d, walit, atan dagi. A Sidna Ɛisa, di leɛnaya-k, sellek yelli. Di leɛnaya-k, ala tin i sɛiɣ, attan ad temmet. Di leɛnaya-k, ddu yid-i. Aya tura, dayen. Sidna Ɛisa! Dayen, yelli-k temmut. Ur ttɛettib ara Sidna Ɛisa. Amen kan. Yelli-k tezmer ad teḥlu. Ur ttru ara. Ur temmut ara, lameɛna teṭṭes. Taqcict, kker. Fket-as ad tečč. Lameɛna ur qqaret i yiwen ayen iḍran dagi. Zdat tewwurt n temdint anda ttxelliṣen widak ikeččmen, Sidna Ɛisa iwala yiwen umekkas, isem-is Lewi, qqaren-as daɣen Matta. Ddu yid-i. Sidna Ɛisa yuli ɣer wedrar akken ad iẓẓal. Iḍ kamel netta yettẓalla. Mi yuli wass, iṣubb-d ɣer inelmaden-is, ixtar deg-sen 12 ad ilin d ṛṛusul. Semɛun umi isemma Buṭrus, gma-s Andryus, Yeɛqub, Yuḥana, Filibus, Bartulimus, Mata, Tuma, Yeɛqub mmi-s n Ḥelfi, Semɛun awaṭani, d Yahuda mmi-s n Yeɛqub, akked Yuda Isxeryuṭ, win yuɣalen d axeddaɛ. D iseɛdiyen iẓawaliyen, ddewla n Sidi Ṛebbi d ayla-nwen. D iseɛdiyen kenwi lluẓen, axaṭer ad teṛwum. D iseɛdiyen kenwi yettrun, ad tilim di lferḥ. D iseɛdiyen ara tilim mi ara ken-kerhen, ad rren isem-nwen amzun d lɛar ɣef ddemma n Mmi-s n bunadem. Ferḥet ass-nni s lferḥ ameqqran. D rrezq ameqqran i ken-yettraǧun deg igenni. Akka i xedmen lejdud-nsen i lanbeyya. 16, 17, 18, 19, 20, d ayen i sɛiɣ. Amek d ayen i tesɛiḍ? A nnger-nwen ay imerkantiyen, imi textarem rrbeḥ-nwen tura. Ur yebɣi ara ad yili d amerkanti, d amehbul. A tawaɣit-nwen kenwi yettaḍsan, axaṭer ad tilim di leḥzen d imeṭṭawen. A tawaɣit-nwen mi ara ken-cekkren akk medden, axaṭer akka i xedmen lejdud-nsen i lanbeyya n lekdeb. Aql-i nniɣ-awen, ḥemmlet iɛdawen-nwen. Xedmet lxir i wid i ken-ikerhen. Barket wid i ken-ineɛlen. Dɛut s lxir i wid i ken-iḍelmen. Ma iwet-ik yiwen ɣef yiwen lḥenk, sken-as wayeḍ. Ma yekkes-ak yiwen abernus-ik, anef-as ad irnu aqendur-ik. Efk-as i win ara k-issutren. Win i k-ikksen kra, ur ṭṭalab ara ad k-t-id-yerr. Xedmet i wiyaḍ ayen i tebɣam ad wen-ittwaxdem. Ma tḥemmlem widak kan i ken-iḥemmlen, acu n lemzeyya ara tesɛum? Ula d imednuben ḥemmlen wid i ten-iḥemmlen. Ma txedmem lxir i wid kan ixeddmen lxir, acu n lxir i txedmem? Imednuben daɣen xeddmen annect-a. Aya, imuss-itt. Yerna ihedder did-s. D ameɛfun. Xaṭi. Ḥemmlet iɛdawen-nwen. Xedmet lxir. Reḍlet ayen tesɛam mebla ṭṭmeɛ. Akka ad tesɛum lfayda tameqqrant. Ad tilim d arraw n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Netta d aḥnin i widak inekkren lxir. Iḥninet, sɛut ṛṛeḥma akken i tt-isɛa Baba-twen. Sellek-aɣ a Sidna Ɛisa! Ur ttḥasabet ula d yiwen, yiwen ur ken-ittḥasab. Ur ḥekkmet ɣef yiwen, yiwen ur iḥekkem fell-awen. Semḥet, ad tettwasemḥem. A Sidna Ɛisa, ssken-aɣ abrid. Ṣeddqet, a wen-d-yuɣal sɣur Ṛebbi. A wen-ittwaktil s lkil s wacu tettektalem. Aderɣal izmer ad iṭṭef afus i uderɣal nniḍen, neɣ ad grarben i sin ɣer yiɣzer? Acuɣer tettwaliḍ aqeclaw n walim yellan di tiṭ n gma-k, ur tettwaliḍ ara tigejdit yellan di tiṭ-ik? Ssken-aɣ abrid, a Sidi! Neḥwaǧ-ik, a Sidi! Ad iṛḥem Ṛebbi taɛebbuḍt i k-id-iǧǧan, a Sidi! Aseɛdi d win islan i wawal n Ṛebbi, yerna iḥrez-it. Bɣiɣ ad issineɣ argaz-agi. Yeɛni yezmer ad yili Lmasiḥ? Ccix-nni umi qqaren Semɛun yeɛreḍ Sidna Ɛisa ad yečč deg uxxam-is. Aya dayen tura ay arrac. Ṭixret-aɣ. Ruḥet. Ah, arrac-agi ur ssusen ara iman-nsen. Acu tt-id-iwwin ar dagi? Ur ẓriɣ ara. Acu txeddem akka? Lukan argaz-agi d nnbi ad yeɛqel d acu tameṭṭut-agi i t-yettmassan. Ad yeɛqel belli d yir tameṭṭut ay tella. Ssneɣ tameṭṭut-agi a Semɛun. Ɣur-i awal ad k-d-iniɣ. Yiwen ukerray n yidrimen yettalas i sin n yemdanen. Yiwen yettalas-as 500000, wayeḍ 50. Imi ur sɛin ara s wacu ara xellṣen, isemmeḥ-asen i sin. Anwa seg-sen ara t-iḥemmlen akteṛ? Ɣileɣ d win umi isemmeḥ ṭṭlaba tameqqrant. Ɣur-k lḥeqq. Twalaḍ tameṭṭut-agi? Kecmeɣ-d s axxam-ik, ur iyi-tefkiḍ ula d aman i yiḍarren-iw. Lameɛna nettat, tessired-iyi-ten s imeṭṭawen-is, terna tesfeḍ-iten s ucebbub-is. Kečč ur tsellmeḍ ara fell-i mi d-kecmeɣ. Lameɛna nettat tsellem-d ɣef yiḍarren-iw. Ur tedhineḍ ara aqerruy-iw s zzit. Nettat tesmar-d leɛṭer ɣef yiḍarren-iw. Ihi, ad k-d-iniɣ, ddnubat-is ttwaɛfan-as akk, imi leḥmala-ines d tameqqrant. Ma d win iwumi yettusemmaḥ ciṭuḥ, leḥmala-ines d tamecṭuḥt. Ttuɛfan-am ddnubat-im. Liman-inem isellek-ikem. Ruḥ di lehna. A Sidi. Sidna Ɛisa iteddu, ittbeccir, ittawi lexbar n lxir n tgeldit n Ṛebbi. Inelmaden-is i 12 ddan yid-s, akked kra n tilawin i seg i d-issufeɣ lejnun. Meryem tamagdalit, Yana tameṭṭut n Cuza, lewkil n Hiṛudus, akked Suzana. Agellid Hiṛudus yerra Yeḥya ɣer lḥebs imi s-iqqar: "Mačči d lḥeqq fell-ak ad tawiḍ tameṭṭut n gma-k, netta mazal-it yedder." Yiwen unelmad ittawi-yas-d lexbar ɣef Sidna Ɛisa. Amek? Nqerreb ɣer taddart n Naɛin, ataya wwin-d lmeyyet ad t-meṭlen. D mmi-s n yiwet n tadyalt, ala netta kan i tesɛa. Mi tt-iwala Sidna Ɛisa, tɣaḍ-it. Ikkes-as lekfen-nni, yenna-yas: "Ay aqcic, kker!" Aqcic-nni imiren ikker-d, ibedd-d ɣer yemma-s. Ruḥ, in-as ma d kečč i d win ara d-yasen, neɣ ilaq-aɣ ad nerǧu wayeḍ. A Sidi. A Sidi. Inna-yak Yeḥya Aɣeṭṭas, ma d kečč i d win akken ara d-yasen, neɣ ilaq-aɣ ad nerǧu wayeḍ? Ruḥet rret-as lexbar i Yeḥya. Iderɣalen ttwalin, iɛibanen teddun. D aseɛdi win ara yeṭṭfen di liman yis-i. A baba, afed-iyi-d ad waliɣ. Ayyal ɣef tuyat-iw. Tettwaliḍ tura? Dayen, ataya. Iruḥ yiwen ufellaḥ ad izreɛ irden. Kra iɛeqqayen ɣlin-as deg ubrid, ttwaɛefsen s iḍarren. Rnan ččan-ten yefrax igenni. Kra iɛeqqayen nniḍen ɣlin gar yedɣaɣen, mi d-mɣin qquren imi xuṣṣen waman. Kra nniḍen ɣlin gar isennanen. Asmi temɣi zzerriɛa, ɣummen-tt. Kra nniḍen ɣlin deg wakal lɛali. Mi temɣi zzerriɛa, mkul aɛeqqa yefka-d 100 iɛeqqayen. A Sidi, acuɣef theddreḍ s lemtul zdat lɣaci? Ittunefk-awen ad tissinem sser n ddewla n Ṛebbi. D wiyaḍ ittunefk-asen s lemtul kan, ɣas ad ẓren ur ttwalin ara, ɣas ma slan ur fehhmen ara. Ataya lmeɛna n lemtel-agi. Zzerriɛa d awal n Ṛebbi. Llan kra n lɛibad yettemcabin ɣer ubrid-nni, mi slan i wawal, cciṭan ad sen-t-id-iqleɛ seg wulawen-nsen, iwakken ur ttamnen, ur ttwasellken. Zzerriɛa yeɣlin deg wakal yeččuren d idɣaɣen, d widak merra isellen i wawal qebblen-t s lferḥ. Lameɛna ur sɛin ara iẓuran. Imir-nni ad amnen, lameɛna di lweqt ujerreb, ttuɣalen ar deffir. Ayen iɣlin gar isennanen d widak yeslan i wawal. Lameɛna iɣumm-iten unezgum d lerẓaq akked zzhu yellan di ddunit. Lfakya-nsen ur tettewwa ara. Ayen d-iṣebḥen deg wakal lɛali, d widak yeslan i wawal s wul yelhan akked wul yeṣfan. Widak-agi itteffeɣ-d lxir seg-sen. Yiwen ur iceɛɛel tafat iwakken ad tt-iɣumm s uɣerbal. Ad tt-isers deg umkan anda ara d-tban. Kra n wid d-ikecmen ad tt-walin. S wakken-nni, kra yeffren ad d-iban, kra yellan di ṭṭlam ad t-id-tesbin tafat. Ɣur-wat amek i tesmeḥsisem, axaṭer win isɛan, ad s-nernu. Ma d win ur nesɛi ara, ad s-ittwakkes ula d ayen i iɣil yesɛa-t. A Sidi, yemma-k d watmaten-ik atnan di berra, bɣan ad k-ẓren. Yemma d watmaten-iw d wid ismeḥsisen i wawal n Ṛebbi, rnan ḥerzen-t. Yiwen wass, Sidna Ɛisa yuli netta d inelmaden-is ɣef yiwet n teflukt, yenna-yasen: "Iyyaw ad nezgret ɣer tama nniḍen." Akken teddun ɣef waman, Sidna Ɛisa iṭṭes. A Sidi! A Sidi! Atan ad neɣreq! Taflukt tettččar d aman! Atan ad nemmet! Lemwaji ggumman ad ḥebsen! Ttusellek! Anda-t liman-nwen? Wwḍen ɣer ugemmaḍ di tmurt Ijiraziyen iqublen tamurt n Jlili. A Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, acu tebɣiḍ ɣur-i? Di leɛnaya-k, ur yi-ttɛettib ara. Anwa i d isem-ik? Tarbaɛt, di leɛnaya-k, ur ɣ-ttceyyiɛ ara di lexla. Serreḥ-aɣ ad nekcem deg llufan-inna. Hey! Ḥebset! Ḥbes! Ḥebset! Ffɣen-d lejnun si bunadem-nni, kecmen deg yilfan. Ruḥ ad truḥeḍ syagi! Tiwiḍ-aɣ-d lhemm! Ruḥ! Ruḥ ad truḥeḍ! Ruḥ! Ruḥ ad truḥeḍ! Bɣiɣ ad k-tebɛeɣ, a Sidi. Eǧǧ-iyi ad dduɣ did-k. Uɣal s axxam-ik, teḥkuḍ ayen i k-ixdem Ṛebbi. A Sidi, In-asen i lɣaci-agi ad ruḥen ɣer temdinin akked tuddar iqerben, ad afen lmakla ara ččen d wanda ara ṭṭsen. Aql-aɣ deg umkan ixlan. Fket-asen kenwi ayen ara ččen. Ɣur-neɣ ḥaca xemsa teḥbulin n weɣrum, sin iḥutiwen. Tettwabarkeḍ a Baba Ṛebbi ɛziz, iḥekmen ɣef ddunit, i d-issufuɣen aɣrum si lqaɛa. D acu i yiɣ a lɣaci? Kra qqaren d Yeḥya Aɣeṭṭas, ɣur wiyaḍ d Sidna Ilyas, ma d kra nniḍen qqaren d yiwen si lanbeyya n zik i d-yeḥyan seg gar lmeggtin. I kenwi, acu i teqqarem fell-i? D Lmasiḥ n Ṛebbi. Ur ttɛawadet ccemma i yiwen. Mmi-s n bunadem ad ittuɛetteb aṭas, u ad ittuḍegger. Ad t-nɣen. Ass wis tlata ad d-iḥyu seg gar lmeyytin. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Anwa deg-wen ara yeddun yid-i? Ad k-tebɛeɣ, a Sidi, lameɛna eǧǧ-iyi qbel ad bqiɣ sslam i at wexxam. Kra n win iṭṭfen lmaɛun ittmuqul ɣer deffir ur iṣliḥ ara i ddewla n Ṛebbi. Win ibɣan ad iyi-itbeɛ ad yeǧǧ axemmem ɣef yiman-is, ad iqbel ad iɛetteb kul ass ɣef yisem-iw ad iyi-itbeɛ. Win ibɣan ad isellek tarwiḥt-is atan ad s-truḥ. Ma d win iwumi ara truḥ ɣef ddemma-w atan ad tt-isellek. D acu lfayda n bnadem ara irebḥen ddunit merra ma yesruḥ tarwiḥt-is? Win isetḥan yis-i neɣ s imeslayen-iw, Mmi-s n bunadem ad isetḥi yes mi ara d-yuɣal di lɛaḍima-ines, d lɛaḍima n Baba-s d lmalayekkat iqedsen. A wen-d-iniɣ, llan gar-awen widak ur nettmettat ara alamma walan tageldit n Ṛebbi. Sidna Ɛisa iwwi yid-s Buṭrus d Yuḥana d Yeɛqub, yuli ɣer wedrar iwakken ad iẓall. Mi yella yettẓalla, inbeddal wudem-is, llebsa-s tuɣal d tamellalt tecceɛceɛ. Atnaya sin lenbiya-nni n zik heddren yid-s, d Musa akked Sidna Ilyas, banen-d di lɛaḍima i d-yusan sɣur Ṛebbi. Ad iḍru wayen ittwaketben fell-ak. Ad temmteḍ di temdint n Lquds. Mi kkren ad ruḥen Sidna Musa d Sidna Ilyas, Buṭrus inna-yas: A Sidi, ilha wanda nella dagi. Ad nesbedd tlata iqiḍunen, yiwen i kečč, Mi llan heddren, iɣumm-iten usigna, dɣa Buṭrus d yirfiqen-is ikcem-iten lxuf. Slan i yiwet n taɣect i d-iqqaren: "Wagi d mmi, d win xtareɣ. Smeḥsiset-as." A Sidi, a Sidi, di leɛnaya-k xẓer ar mmi. Di leɛnaya-k, di leɛnaya-k sellek-it. Ala netta i sɛiɣ. Ḥelleleɣ inelmaden-ik ad ssufɣen aṛuḥani seg-s, lameɛna ur zmiren ara. A lǧil ijehlen, iɛewjen, ar melmi ara wen-ṣebreɣ? Ruḥ awi-d mmi-k. Aya, ibeddel wudem-is, iṣfa wudem-is, d lberhan. Slemd-aɣ amek ara neẓẓall, a Sidi, am Yeḥya i yinelmaden-is. Mi ara tekkrem ad teẓẓallem, init: A Baba-tneɣ deg yigenwan, isem-ik ad ittwackeṛ. Lḥekma-k ad d-tas. Lebɣi-inek ad ittwaxdem ama di lqaɛa ama deg yigenwan. Efk-aɣ-d aɣrum i neḥwaǧ kul ass. Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, am akken neɛfu ula d nekkni i widak i ɣ-iḍelmen. Sebɛed fell-aɣ ajerreb, sellek-aɣ-d si ccer. Ḍelbet, a wen-d-ittunefk. Qellbet, ad tafem. Sṭebṭbet di tewwurt, a wen-d-ldin. Axaṭer kul win iḍelben ad isɛu, win ittqelliben ad yaf, win isṭebṭben ad s-d-ldin tawwurt. Anwa argaz gar-awen ara yefken azrem i mmi-s, ma yessuter-as-d aḥutiw? Neɣ tiɣirdemt, ma yessuter-as-d tamellalt? Ma d kenwi yellan d imcumen, tessnem ad tefkem ayen ilhan i warraw-nwen. Amek Baba-twen yellan deg igenwan ur ittak ara Ṛṛuḥ Lqudus i win i s-t-issutren. A wen-d-iniɣ, ur ttḥebbiret ara ɣef wayen ara teččem d wayen ara telsem. Axaṭer tudert tugar lmakla, lǧetta-nwen tugar llebsa. Walit tigerfiwin. Ur zerrɛent, ur meggrent, ur sɛant la akufi la acbayli. Lameɛna Ṛebbi yesɛic-itent. Acḥal teswam kter n tgerfiwin? Anwa i izemren s uxemmem-is ad yernu dqiqa i leɛmer-is? Ur tezmirem ara i leḥwayeǧ timeẓyanin. Acuɣef tettxemmimem ɣef wayen nniḍen? Walit akken tsemɣayen ijeǧǧigen n lexla. Ur ttellmen, ur ẓeṭṭen. Qqareɣ-awen ula d Sliman di lɛaḍima-s ur yelsi ara am yiwen seg-sen. Ma Ṛebbi yeslusu akka leḥcic yellan ass-agi di lexla, azekka ad yerr di tmes, amek ɛni ur ken-yeslusu ara kunwi? A widak ixuṣṣen di liman. Ssemɣur deg-neɣ liman. Lukan ad tesɛum liman annect uɛeqqa n yired, ad tinim i ttejra-ihinna, qleɛ syagi, truḥeḍ ad teẓẓuḍ iman-im di lebḥer, a wen-taɣ awal. Ttilint daymen ttejribat ara yegren medden di ddnub. A nnger-is win ara yilin d ssebba-nsent. Axir sɛelqen aɣaref n tessirt ɣer temgerḍt-is ad t-ḍeggren ɣer lebḥer, wala ad iger di ddnub yiwen seg imecṭuḥen-agi. Ɣer wacu ara metleɣ tageldit n Ṛebbi? Tettemcabi ɣer uɛeqqa n zzerriɛa i yeẓẓa umdan di tebḥirt-is. Imɣi-d, yuɣal d ttejra, ifrax igenni zedɣen deg ifurkawen-is. Ur fhimeɣ ara d acu i yebɣa ad d-yini. Acuɣer tettetteḍ, tsesseḍ d imekkasen akked leɛbad n diri? Mačči d widak iṣeḥḥan i yeḥwaǧen ṭṭbib, lameɛna d imuḍan. Ur d-usiɣ ara ad ssiwleɣ ɣer ttuba iḥeqqiyen, lameɛna i lɛibad n diri. Ḥku-yaɣ tamsalt ɣef ddula n Ṛebbi. Rnu-d ḥku-d yiwet. Ur ttagad ara a taqeḍɛit tamecṭuḥt. Yeɛǧeb-as i baba-twen a wen-d-yefk ddula-s. Zenzet ayen tesɛam, tṣeddqem i yimeɣban. Heggit i yiman-nwen tixriyaḍ ur nettfakka, agerruj ur nrekku. Ad ten-tafem di lǧennet. Dinna ulac imakaren, ulac ibeɛɛac ara ten-yeččen. Anda yella ugerruj-ik, dinna ara yili wul-ik. A tameṭṭut, teḥliḍ seg ukraf-im. Walit, walit, teḥla. Tagi d lmuɛǧiza. Ih, d lberhan. Teḥla. Ad k-iḥrez, ad k-iḥrez, ad k-iḥrez Rebbi a mmi. 18 iseggasen nekk akka. Ad k-iḥrez Rebbi. Llan setta wussan i lxedma, ur teẓriḍ ara? As-id ihi ussan-nni akken ad tdawiḍ, mačči d ass usteɛfu. Ay at sin wudmawen! Anwa deg-wen ur nettawi ara aɣyul-is neɣ azger-is ad isew, xas ma d ass n usteɛfu? U tameṭṭut-agi yellan d yelli-s n Ibṛahim i yeṭṭef cciṭan taɛekkift 18 iseggasen aya. Ɛni ur ilaq ara ad tettuserreḥ deg wass n usteɛfu? Ay argaz lɛali, acu ilaqen ad xedmeɣ i wakken ad sɛuɣ tudert n dayem? Acimi teqqareḍ d lɛali? Siwa Ṛebbi i d lɛali. Tessneḍ ccariɛa n Musa? Ur denneb ara, ur neqq ara, ur ttaker ara, ur ttcehhid ara zzur. Qader baba-k d yemma-k. Seg wasmi lliɣ d ameẓyan, xeddmeɣ-ten akk lumuṛ-agi. Ihi txuṣṣ-ik yiwet lḥaǧa ad tt-txedmeḍ. Zzenz akk ayen tesɛiḍ, tferrqeḍ-t i yimeɣban. Akka ara tesɛuḍ agerruj deg igenni. Imiren as-d tbeɛ-iyi. Nekkni d imerkantiyen, d tteǧǧar. Acḥal i yewɛer i wid i yesɛan cci ad kecmen ɣer ddula n Ṛebbi. Yeshel-as i ulɣem ad isɛeddi tiṭ tissegnit wala i umerkanti ad ikcem ɣer ddula n Ṛebbi. Anwa i izemren ad yettusellek ihi? Ayen umi ur yezmir ara umdan, Ṛebbi yezmer-as. Melmi ara d-tas ddula n Ṛebbi? Anda ara tebdu? Ddula n Ṛebbi ur d-tettas ara am lḥaǧa ara nẓer. Ur nezmir ara ad d-nini, muqel, attan dagi neɣ attan dihin. Axaṭer nniɣ-awen, attah gar-awen. Ad tmennim ad teẓrem ulamma d yiwen seg wussan n Mmi-s n bunadem, lameɛna ur t-teẓrem ara. Am lebraq iceɛlen, tafat-is seg yixef igenni ad d-tban, akken ara yili Mmi-s n bunadem deg wass-is. Lameɛna tazwara ilaq ad yeɛteb aṭas, wa t-inker lǧil-agi. Igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna ur ifennu ula d yiwen n wawal n ccariɛa n Ṛebbi. Aql-i nniɣ-awen, aṭas n lanbeyya, aṭas igelliden ctaqen ad ẓren ayen teẓram, ur t-ẓrin, ad slen ayen i teslam, ur t-slin. D acu ara nexdem? Acu teqqar ccariɛa n Ṛebbi? Acu i tfehmeḍ deg-s? Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek seg wul-ik akk, s terwiḥt-ik, s tezmert-ik, s lɛeqliya-k akk. D lɣir-ik am yiman-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xdem ayagi, ad tidireḍ. Anwa i d lɣir-iw? Mačči d lɛesker-agi, ah? O Qayṣer! Yiwwas, yiwen n wergaz iṣubb-d si temdint n Lquds ɣer temdint n Jiriku. Iɣli-d gar ifassen imakaren i t-iɛerran, wwten-t, ruḥen, ǧǧan-t ur yemmut ur yeddir. Ata iɛedda-d syin yiwen n ccix n lǧameɛ, mi t-yeẓra, iwwet iɛedda si lǧiha nniḍen. Iɛedda-d daɣen seg ubrid-nni yiwen n wemrabeḍ n Bni Isṛayil, iẓra-t, ikemmel abrid-is, iṛuḥ. Lameɛna atan iɛedda-d yiwen uberrani, d asamari, iwala-t, tergagi tasa-s, iɣaḍ-it. Iqerreb ɣur-s, idhen leǧruḥ-is s zzit, icudd-iten, iserkeb-it sufella n weɣyul-is. Yewwi-t ɣer yiwen n wexxam n yemsafren, iḥuder-it. Azekka-nni, yefka kra n yedrimen i bab n wexxam-nni, yenna-yas: "Ḥader-it, ayen ara tṣerrfeḍ s zzyada fell-as asmi ara d-uɣaleɣ, ad k-ten-id-kemmleɣ." Di tlata-agi, anwa yellan d aqrib n win yeɣlin gar ifassen imakaren? Win i s-ixedmen lxir. Xedmet akka ula d kenwi. Ah. Anfet-asen i warrac imeẓyanen ad d-asen ar ɣur-i. Ur ten-sṭṭfet ara. Lǧennet tella i wid illan am nutni. S tidet qqareɣ-awen, kra n win ur neqbil ara tageldit n Ṛebbi am uqcic ameẓyan, ur tt-ikeččem ara. Win iqeblen arrac am wagi ɣef yisem-iw, d nekk i yeqbel. Win i yi-iqeblen, iqbel win i d-iyi-d-iceggɛen. Ameẓyan gar-awen, atan d netta i d ameqqran. Ih, d acu yeḍran? Anwa i iɛeddan? D Ɛisa Anaṣiri i d-iɛeddan sya. A Sidna Ɛisa, ḥunn fell-i! A Sidna Ɛisa! A mmi-s n Sidna Dawed, ḥun fell-i! Acu i tebɣiḍ ad ak-t-xedmeɣ? Bɣiɣ ad yi-d-yuɣal iẓri. Ihi, wali. Ttwaliɣ! Dayen ttwaliɣ! Ttwaliɣ! Akken iteddu Sidna Ɛisa ɣer temdint n Lquds, lɣaci n mkul amkan ttabaɛen-t, bɣan ad slen awal-is ɣef ddewla n Ṛebbi. D ṣṣeḥ, argaz-a d nnbi. A Sidi, a Sidi, sellek-iyi! A Sidi, a Sidi, sellek-aɣ! Yiwen umekkas d awezzlan isem-is Zaci, ittqellib ad iẓer Sidna Ɛisa, imi ur yezmir ara ad t-iqerreb ɣur-s deg lɣaci, iruḥ yuli ɣer ttejra iwakken ad t-iẓer mi ara d-iɛeddi syenna. Walit anda yuli umekkas! Ṣubb-d sila, a Zaci! Ɣur-k ara nseɣ ass-agi. Ar ɣur-i? Ad iruḥ ad iẓer amekkas-agi. Amek, Zaci yessen Sidna Ɛisa? Oh, yes, it is. Yes, excellent. Ḥess-iyi-d. Ad fkeɣ azgen wayen sɛiɣ i imeɣban. Ma ḍelmeɣ yiwen, ma ɣelṭeɣ-t, ad s-rreɣ azal rebɛa imuren. Amekkas yettra idrimen. Wa d lmuḥ deg leɛmer ur ẓriɣ anect-in. Ass-agi, leslak ikcem-d axxam-agi. Argaz-agi ula d netta d mmi-s n Yebrahim. Mmi-s n bunadem yusa-d ad isellek widak iḍaɛen. Ḥesset-iyi-d. Aql-aɣ ad nali ɣer temdint n Lquds, anda ara yeḍru wayen akk i d-nnan lanbeyya ɣef mmi-s n bunadem. Ad ittusellem gar ifassen n lkuffar. Ad stehzin fell-as, ad t-wten u yernu ad t-susfen. Syenna ad t-nɣen. Ass wis tlata ad d-ikker. Sidna Ɛisa iẓra ɣer lmut i iteddu, ɣas akken iṭṭef abrid ɣer temdint Lquds. Xilla lɣaci ferḥen yes, streḥben yes am ugellid. A Sidi, nhu inelmaden-ik ad susmen. A lukan ad susmen nutni! Ad k-d-iniɣ d iblaṭen ara ineṭqen si lferḥ. Mi iqerreb tamdint Lquds, akken i tt-iwala, iḥzen fell-as. Ah, a lukan teẓriḍ ass-agi ayen ara m-d-yefken lehna, atan tura yettwaffer fell-am. Atan ad d-asen wussan deg ara m-d-zzin yiɛdawen-im, ad alin ɣef leḥyuḍ-im, ad kem-ḥerṣen si mkul lǧiha, ad kem-snegren kemm d warraw-im. Ur d-ttaǧǧan deg-m ablaḍ wa ɣef wa, axaṭer ur teɛqileḍ ara zzman deg d-yusa Ṛebbi ad kem-isellek. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 15, 16, 17, 18. Yettwakteb: Axxam-iw ad yili d axxam n tẓallit, kunwi terram-t d axxam imakaren. Hey, ḥebset! Ur ttaǧǧat ara ad yesruḥ kulci! Sliɣ belli xilla n lɣaci ḥesben-t d agellid-nsen. D agellid? D agellid imeɣban, imakaren. Acḥal i d-ikkan am netta. Ad sken ccwal gar lɣaci, umbeɛd ad ruḥen ad ten-ttun. Ɣur-wat ad tɣelṭem, yettwassen aṭas. Aṭas n lɣaci i t-iḥemmlen. Ih, d agellid. Ataya a wen-d-iniɣ tura, lukan ad ɛiwdeɣ ad sleɣ i ccwal di temdint-ayi, d kunwi ara ixellṣen. Yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq. D lweqt ad nelhi d urgaz-agi. Akken Sidna Ɛisa ittlumu ɣef lecyux d lɛuqqal i llan d at sin wudmawen, cciɛa-s tettnerni gar lɣaci. Ma d ixṣimen-is rnan lɣecc fell-as. Iwala taǧǧalt taẓawalit isersen 2 iṣurdiyen. D acu i tessers akka? D acu i d-tessers akka? A wen-d-iniɣ, taǧǧalt-agi taẓawalit tessers akter n wiyaḍ akk. Axaṭer nutni ṣeddqen seg wayen sɛan d zzyada. Ma d nettat, tṣeddeq ciṭuḥ-nni tesɛa s wacu ara tɛic. Ini-aɣ-d, ansi k-d-tekka lḥekma s wacu txeddmeḍ annect-a? Wi k-tt-id-ifkan? Ula d nekk ad ken-steqsiɣ. Anwa d-iceggɛen Yeḥya ad iɣḍes s waman, d Ṛebbi neɣ d imdanen? D acu ara s-nini? Ma nenna d Ṛebbi, ad aɣ-d-yini acimi ur tuminem ara yis? Ma nenna-yas d imdanen, atan lɣaci merra ad aɣ-rejmen, axaṭer umnen akk Yeḥya d nnbi. Ur neẓri ara ansi d-tekka. Ula d nekk ur awen-d-qqareɣ ara ansi d iyi-d-tekka lḥekma-agi. Yella yiwen n urgaz iẓẓa taferrant n tẓurin, yessekra-tt i yixemmasen, iruḥ ɣer lɣerba, iɛeṭṭel dinna. Asmi d-yewweḍ lweqt n lexrif, iceggeɛ-asen axeddam iwakken ad s-d-fken amur-is n tẓurin. Lameɛna wten-t, qeccɛen-t, ur d-iwwi ula d acemma. Iceggeɛ-asen wayeḍ. Lameɛna ixemmasen wten-t, rnan regmen-t, ula d netta ur d-iwwi ula d acemma. Yerna iceggeɛ axeddam wis tlata. Jerḥen-t, rnan qeccɛen-t-id berra n tferrant. Amɛellem n tferrant yenna: "Acu ara xedmeɣ? Ad sen-ceggɛeɣ mmi ameɛzuz. Ahat netta ad t-qadren." Lameɛna mi t-ẓran ixemmasen mcawaren gar-asen: "Ataya win ara iwerten. Kkret ad t-nnaɣ akken lwert ad yuɣal d ayla-nneɣ." Rnu, kemmel. Ḍeggren-t berra n tferrant, dɣa nɣan-t. D acu ara sen-yexdem tura bab n tferrant-nni? Ad ineɣ ixemmasen-nni, ad yefk taferrant i wigad nniḍen. D acu i d lmeɛna n imeslayen-agi? Adɣaɣ-nni i ḍeggren widak i la ibennun, yuɣal d winna i d lsas n wexxam. Kra n win ara yeɣlin ɣef udɣaɣ-agi ad yerreẓ. Ma d win ɣef ara d-yeɣli udɣaɣ-agi, ad t-inɣed am yirden. A Sidi, neẓra ayen teqqareḍ d wayen tesselmadeḍ d lḥeqq, yernu ur txeddmeḍ ara lxilaf gar medden, u tesselmadeḍ abrid n Ṛebbi s tidet. Ini-aɣ-d, d leḥlal fell-aneɣ ad nxelleṣ leɣrama i Qayṣer, neɣ ala? Ḥader iman-ik, d tiḥila! Seknet-iyi-d aṣurdi. Isem d wudem-agi, wi ten-ilan? Ihi rret i Qayṣer ayen illan n Qayṣer, i Ṛebbi ayen illan n Ṛebbi. D acu ara tinim tura? Iwweḍ-d wass lɛid n Tfaska anda zellun izimer, d lɛid deg wacu i xeddmen aɣrum bla iɣes n temtunt. Sidna Ɛisa iceggeɛ Buṭrus d Yuḥana i wakken ad heggin lɛid-agi n Tfaska. Acḥal i mennaɣ ad ččeɣ yid-wen imensi n Tfaska-agi qbel ad nneɛtabeɣ. A wen-d-iniɣ, ur ttɛawadeɣ ara ad t-ččeɣ alamma tettwakmel lmeɛna-ines di ddewla n Ṛebbi. Tettwabarkeḍ a Baba Ṛebbi, Bab igenni d lqaɛa, i d-yefkan lfakya n tẓurin-agi. Ddmet lkas-agi, tferqem-t gar-awen. A wen-d-iniɣ, ur ttɛawadeɣ ara ad sweɣ alamma tewweḍ-d tgeldit n Ṛebbi. Tettubarkeḍ a Baba Ṛebbi, Bab igenni d lqaɛa ansi d-iffeɣ weɣrum-agi. Tagi d lǧetta-w ittwanefken fell-awen. Ferqet-tt gar-awen akken ay d-tesmektayem. Lkas-agi d lemɛahda tajdidt idammen-iw ara yazzlen fell-awen. Ataya win ara yi-zzenzen iqqim gar-aneɣ ɣer lmakla. Mmi-s n bunadem ad yemmet akken yettwakteb, lameɛna a nnger n urgaz ara t-ixedɛen. Amek? Lmuḥal. Awa, d lmuḥal. Ini-aɣ-d anwa, a Sidi. Ameqqran deg-wen ad yili am umeẓyan. Win iḥekmen am win iqeddcen. Anwa i d ameqqran? D win iqqimen ɣer ṭṭabla neɣ d win iqeddcen? Mačči d win iqqimen ɣer ṭṭabla? Ma d nekk, aql-iyi gar-awen am win iqeddcen. Kunwi, aql-iken tṣebrem yid-i di lmeḥnat-iw. Akken i d-iyi-d-ihegga Baba ddula, ula d nekk heggaɣ-awen-tt i kunwi. Akken ad teččem, ad teswem yid-i di ddula-inu. Ad teqqimem ad tḥekmem ɣef leɛrac n Bni Isṛayil i 12. Ihi ulac axeddaɛ. A Semɛun, a Semɛun, ḥess-iyi-d. Cciṭan yessuter-iken-id ad ken-iɣerbel, ad ken-ifru am wakken ara yefru ufellaḥ irden d walim-is. Lameɛna ẓẓulleɣ i wakken ur iɣelli ara liman-ik. Mi ara d-tuɣaleḍ ɣur-i, sseǧhed atmaten-ik. A Sidi, heggaɣ iman-iw ad dduɣ yid-k ɣer lḥebs, ula ɣer lmut. Ḥess-iyi-d a Buṭrus. Ur ittɛeggiḍ ara uyaziḍ ass-a alamma tnekreḍ-iyi tlata iberdan. Asmi ken-ceggɛeɣ mebla idrimen, yella kra i ken-ixuṣṣen? Ala, ula d kra. Ihi tura atan win yesɛan idrimen ad ten-yawi. Ma d win ur nesɛi ara ajenwi ad izzenz abernus-is, ad d-yaɣ yiwen. Ilaq ad yeḍru wayen yettwaketben fell-i, yettuneḥsab seg yembaṣiyen. Ayen yuran fell-i atan yewweḍ-d. A Sidi, atnan sin ijenwiyen. Berka. Nnejmaɛen lmuqeddmin imeqqranen d lɛulama n ccariɛa ad mcawaren amek ara nɣen Sidna Ɛisa. Dɣa Cciṭan ikcem Yudas ittusemman Isxaryuṭ, illan d yiwen si 12-nni. Ẓẓallet i wakken ur tɣellim ara deg ujerreb. Yudas yemsefham d lmuqeddmin amek ara sen-t-yezzenz. Sidna Ɛisa yuli ɣer yiɣil uzemmur ad iẓall, iẓra lweqt-is yewweḍ-d. A Baba, ma tebɣiḍ, swexxer fell-i leɛtab-agi i yi-yettraǧun, lameɛna mačči d lebɣi-w, d lebɣi-k ara yeḍrun. Yiwen n lmelk iḍher-as seg igenni i wakken ad t-isseǧhed. Tidi-ines tuɣal am idammen ittqiṭṭiren ɣer lqaɛa. Acuɣer teṭṭsem? Kkret, ẓẓallet, i wakken ur tɣellim ara deg ujerreb. A Yudas. S sslam ara txedɛeḍ Mmi-s n bunadem? A Sidi, ɛni ad nemneɛ s ijenwiyen? Ḥebset tura! Tixret-as dayen! Lmuɛǧiza! Am wakken ɣur umakar i d-tusam s ijenwiyen d iɛekkzan. Kul ass lliɣ yid-wen di lǧameɛ iqedsen, yiwen ur irfid afus-is fell-i. Lameɛna taswiɛt-agi nwen akked tezmert n ṭṭlam. Ṭṭfet-t. Qerɛet-tt mliḥ. Iɛsekriyen bdan ttaḍsan fell-as. Atan ubernus ugellid! Mazal tebɣiḍ ad ɣ-tsellkeḍ ay agellid? D acu tebɣiḍ ad ɣ-tsellkeḍ? Ma d kečč ur tettsellikeḍ ara. Argaz-agi daɣen idda d Ɛisa. Ur t-ssineɣ ara a tameṭṭut. Walaɣ-t mi iteddu yid-sen. Aql-aɣ d iqeddacen-ik. Qqim ɣef tgecrar ma teɛyiḍ. Ula d kečč telliḍ yid-sen. Awah, tɣelṭeḍ. Waqila ula d argaz-agi yella yid-s, axaṭer ula d netta d ajlili. Ǧǧiɣ tranquille. Ur ẓriɣ ara acu ad d-teqqareḍ. Sidna Ɛisa izzi-d, isers allen-is ɣef Buṭrus, dɣa Buṭrus immekta-d awal i s-d-inna Sidna Ɛisa: "Ass-agi uqbel ad iskuɛ uyaziḍ, ad yi-tnekreḍ tlata iberdan." Semmeḥ-iyi a Baba Ṛebbi, xdem deg-i lebɣi-inek s ṛṛeḥma-inek. Kečč isemḥen i lejdud-nneɣ, i sen-isemḥen asmi ur ḍuɛen ara awal-ik. Kečč izeɛfen fell-asen, lameɛna s ṛṛeḥma-inek temneɛeḍ-ten ɣef ddemma n lemɛahda-nni-inek. A Ṛebbi, ad ittwaxdem lebɣi-k. Anwa i k-yewten? Aha tura, ini-aɣ-d anwa ara k-d-yewten. Dayen tura. Serrḥet-as. Awim-t ɣer tejmaɛt. Kker! Lɛuqqal n lumma, lmuqeddmin imeqqranen d lɛulama n ccariɛa nnejmaɛen i wakken ad beḥten Sidna Ɛisa. Ini-aɣ-d ma d kečč i d Lmasiḥ. Ma nniɣ-awen-t-id, ur d iyi-tettamnem ara. U ma steqsaɣ-ken, atan ur d iyi-d-tettjawabem ara. Sya ɣer zdat, Mmi-s n bunadem ad iqqim ɣer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi. Ihi d kečč i d Mmi-s n Ṛebbi? Atan tenniḍ-t-id. Ilaq ad teḥkem fell-as, ikfer. Ur neḥwaǧ ara innayen, nesla-yas s yimi-s. Ad t-nawi ɣer zdat Bilaṭus. Lḥu! Wwin-t ɣer lḥakem Bunṭus Bilaṭus, lḥakem-agi iwɛer aṭas. Acḥal n luluf n yemdanen i isemmer ɣef ṣṣalib. D acu i tuḥwaǧem ɣer ɣur-i mɛa ṣṣbeḥ dayi? Nufa argaz-ayi yesker ccwal gar lɣaci-nneɣ. Issexṣer kulci deg ssuq n lǧameɛ iqedsen. D acu ara s-nexdem? Aḥkem fell-as! Ulac deg annect-ayi ayen ara ḥekmeɣ ɣef urgaz-ayi. Iḍlem, iqqar ur ttxelliṣet ara leɣrama i Qayṣer, yerna yeqqar d netta i d Lmasiḥ, d agellid. D agellid? D agellid n Bni Isṛayil i telliḍ? Akken i d-tenniḍ. Isker ccwal di tmurt n Jlili, tura yewweḍ-d armi d dagi. Tamurt n Jlili? Argaz-ayi d ajlili? Awit-t ihi, ad iḥkem fell-as Hiṛudus. Niɣ mazal-it di temdint n Lquds? Awim-t ɣer Hiṛudus! Acu tḥesbeḍ iman-ik? D acu-ten widak i teqqareḍ d inelmaden-ik? Sliɣ fell-ak txeddmeḍ aṭas n lberhanat. Xdem-iyi-d yiwen i nekk. Ay agellid, cetkan fell-as isker ccwal gar lɣaci, yerna yerra iman-is d agellid. Argaz-ayi d agellid? Ay agellid-nneɣ. Wtet! Rret-t ɣer Bilaṭus, wayi d ccɣel-is. Argaz-ayi ur yexdim umacemma yuklalen lmut. Zemreɣ ad s-fkeɣ tiɣrit, sinna ad s-serrḥeɣ. Yaxi tettserriḥeḍ-d i yiwen umeḥbus mkul lɛid n tfaska. Serreḥ-as-d ihi i Barabas. I Barabas. Tḥekmeḍ ɣef wagi. Fek-aɣ-d Barabas. Semmret ɣef nnur! Kečč, kečč, wwet-it! A Bilaṭus, acu tettrajuḍ? Semmer-it ɣef lluḥ, enɣ-it! A Ɛisa! Acimi i tɛettbem akka? Acimi? Qeṭɛet Lmasiḥ! Ur yexdim acemma! Lameɛna rnan ttɛeggiḍen s ṣṣut ameqqran, qqaren: "Semmer-it ɣef lluḥ!" S leɛyaḍ-nsen ɣelben. Dɣa Bilaṭus iqbel ayen i ssutren. Ameḥbus-nni ssekren ccwal, yerna yenɣa tamegreḍt, serrḥen-as. Ma d Sidna Ɛisa, ifka-yasen-t ad xedmen s-yes ayen bɣan, ad t-semmren ɣef ṣṣalib. Kečč, amek isem-ik? Semɛun n Qirwan, a Sidi. Arwaḥ ɣer dagi. Zem timura. Refdet. Ayya, lḥu. Wexxer. Wexxer. Tixret deg ubrid. Act-aɣ abrid ad nɛeddi. Act-aɣ ad nɛeddi. Wexxer. Wexxer. Nettru fell-ak, a Sidi, nettru fell-ak. Ax ad tsuḍ, su. A yessi-s n temdint Lquds, ur ttrumt ara fell-i, meɛna f yiman-nkent d warraw-nkent. Axaṭer ma xedmen annect-agi i usɣar akken d azegzaw, amek ara teḍru d uquran? Ad k-iɛin Ṛebbi. Ad nedɛu ɣer Ṛebbi fell-ak. Ayya. Lḥu. Lḥu. Ayya. Kečč. Ayya, lḥu. Lḥu. Ayya. Lḥu. Lḥu. Kečč. Ayya. Ayya. Kečč. Ayya. Fket-as imurar. A Baba, ɛfu-yasen. Ur ẓrin ara d acu xeddmen. Isellek wiyaḍ, ad isellek iman-is tura, ma yella d win i yextar Ṛebbi. Ma d Lmasiḥ i telliḍ, sellek iman-ik, ṣubb-d ṣṣalib-nni. Xdem-d yiwet lmuɛǧiza, ah! Ataya, d wa i d aqendur n ugellid-nni. Ala, ur tt-ttcerrig ara. Rǧu ad nger tasɣart fell-as. Ih, yerbeḥ. A Marqus, a keččini, lɛeb. D Marqus i d-irebḥen! Acu ara txedmeḍ deg-s? Ur ẓriɣ ara. Semmṛen sennig uqerruy-is yiwet n telwiḥt anda yura: "Wagi d agellid n Bni Isṛayil." Sellek iman-ik, ma d agellid n Bni Isṛayil i telliḍ. Ma telliḍ d Lmasiḥ, sellek iman-ik, sellek-aɣ ula d nekni. Ur tettagadeḍ ara Ṛebbi? Fell-aɣ d lḥeqq. Lameɛna netta ur yexdim acemma n wayen n diri. Mmekti-yi-d mi ara d-tas lḥekma n tgeldit-ik. Nniɣ-ak s tidet, ass-agi ad tiliḍ di lǧennet yid-i. Ad tili leǧwahi n 12, yeɣli-d ṭṭlam ɣef tmurt merra alammi d 3 tmeddit. yellan deg umkan iqedsen n lǧameɛ icerreg di tlemmast. A Baba, atan ṛṛuḥ-iw gar ifassen-ik. Lqebṭan mi yeẓra ayen yeḍran, itewḥid Ṛebbi, inna: Ad ittubarek Ṛebbi, s tidet, amdan-a d aḥeqqi. Yiwen n lmuqeddem isem-is Yusef n tmurt n Aritmati, d argaz ilhan, ittili d lmuqeddmin imeqqranen, lameɛna ur iqbil la ṛṛay-nsen, la ccɣel-nsen, iṛuḥ ɣer Bilaṭus, issuter-as lǧetta n Sidna Ɛisa, akken ad t-issers deg yiwen uẓekka uqbel ass usteɛfu. Samḥ-aɣ kan, nusa-d ad nẓer anida i tsersem lǧetta n Sidna Ɛisa. Mreḥba yes-kent ihi. Dayen tura. Qrib ad yebdu wass usteɛfu. Ass amezwaru n ssmana, ṣṣbeḥ zik, usant-d lxalat-nni ɣer uẓekka, wwint-d leɛṭer d rriḥa i d-heggant. Ufant ablaḍ igrareb akkin. Mi kecment ɣer daxel, ufant lǧetta-ines ulac-itt. Acuɣer tettqellibemt gar lmegtin win iddren? Ulac-it dagi, iḥya-d. Mmektimt-d ayen i k-d-inna di tmurt n Jlili. Ilaq Mmi-s n bnadem ad ittusellem gar ifassen n imednuben, ad ittusemmer ɣef lluḥ, u ass wis tlata ad d-ikker s gar lmegtin. Ɛass-d, nufa ablaḍ-nni igrareb akkin. Mi nekcem ɣer daxel, nufa lǧetta n Ssid-nneɣ ulac-itt. Amek akka? Ḍehrent-aɣ-d snat lmalayekkat yettfeǧǧiǧen am yiṭij. Nnant-aɣ-d: Acuɣer tettqellibemt gar lmegtin win illan d lḥay? Tidet. Tidet. Ilaq ad ɣ-tamnem. Neẓra lmalayekkat s wallen-nneɣ, yerna aẓekka yefreq. Ruḥet tura ad teẓrem s yiman-nwen. A Buṭrus, ilaq ad ɣ-tamneḍ. Sidna Ɛisa yerna iḍher-d i sin inelmaden-is, uɣalen ad xebbren wiyiḍ. Ibayen-d iman-is i Semɛun. Tazwira, ur t-neɛqil ara mi yetteddu deg ubrid yid-neɣ. Mi yebḍa aɣrum, dinna i t-neɛqel. Ar Imawes? Acu i d-iwwin ar din? Sslam fell-awen. Acuɣer i txelɛem? Acuɣer ccekk ikcem ulawen-nwen? Walit ifassen-iw d iḍarren-iw. D nekk s yiman-iw. Messet-iyi-d ad tetḥeqqem. Lexyal ur isɛi la tacriḥt la iɣsan akken i ten-sɛiɣ. D ayen i wen-d-nniɣ asmi mazal lliɣ yid-wen. Ayen akk ittwaketben fell-i di ccariɛa n Musa, di lkutub n lenbiya d Zabur, ilaq ad yeḍru. Akka i yettwakteb. Ilaq Lmasiḥ ad ittwaɛteb, u ad d-ikker seg lmegtin ass wis tlata. S yisem-is, ttuba akked leɛfu n ddnubat ad ttwabeccren i leǧnas merra. Tazwara di temdint n Lquds. Aql-iken d inigan. Atan ttceggiɛeɣ fell-awen Ṛṛuḥ Lqudus i d-yewɛed Baba. Kenwi qqimet di temdint, alamma ters-d fell-awen tezmert n Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi, iḥrez-iken. Baba Ṛebbi ifka-yi-d lḥekma ɣef kulci deg igenwan akked lqaɛa. Ruḥet ihi ɣer yimdanen n mkul lǧens, tɣeḍsem-ten s yisem n Baba Ṛebbi d Mmi-s akked Ṛṛuḥ Lqudus. Slemdet-sen ad tebɛen ayen akk i d awen-d-umreɣ. Aql-iyi ad iliɣ yid-wen mkul ass alamma tefna ddunit. Sidi Ṛebbi yenna-d di Tira Iqedsen d akken Lmasiḥ ad d-yas d amsellek n ddunit. Tameddurt n Sidna Ɛisa tbeggen-d belli d netta i d-qesden lanbeyya i d-ihedṛen fell-as. Nnbi Icɛaya yenna-d: "Ad terfed tɛezrit s tadist, ad d-tesɛu aqcic." Ɛeddan leqrun, yeḍra-d wayenni s tlalit n Sidna Ɛisa. Nnant-d Tira Iqedsen, amqeddes ara d-ilalen ad as-ssawalen Mmi-s n Sidi Ṛebbi, s ṛṛuḥ, mačči s lǧetta. Neɛqel-it s tikli n tmeddurt-is. Yesseḥla imuḍan, isemmeḥ-asen ddnubat-nsen, yerra-ten-id ɣer Sidi Ṛebbi akken ad afen amekkan iheggi-asen-t-id di tgelda tameɣlalt n Sidi Ṛebbi. Isebbel iman-is deg umkan imednuben, mi ɛeddan tlata wussan, yeḥya-d si gar lmeytin. Akka, iḥell-aɣ-d tarnawt ɣef lmut, akken i tt-irad Sidi Ṛebbi i d-teḍra. Sidna Ɛisa yenna: "Yiwen ur yezmir ad yekkes tudert-iw, meɛna d nekk i tt-yefkan s lebɣi-w." Yeḍra-d wayen i d-nnan lanbeyya ɣef Sidna Ɛisa, ibeggen-d tidet n Sidi Ṛebbi. Lanbeyya uran: "Awal-ik a Sidi Ṛebbi d lkamel ur ifennu." Ma d Sidna Ɛisa yenna: "Igenni akked lqaɛa ad fnun, ma d imeslayen-iw ad ddren i lebda." Sidna Ɛisa yusa-d ad aɣ-d-yawi tudert yeččuren, maca amdan yeffeɣ i ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi asmi yella di leǧnan n Ɛiden, yextar abrid-is i t-isbeɛden ɣef win t-id-ixelqen. Tira Iqedsen qqarent-d imdanen akk denben, am akken d-qqarent lexlaṣ n ddnub d lmut, lmut-agi n ṛṛuḥ, lmeɛna-is d beṭṭu ɣef Sidi Ṛebbi i lebda. Am akken Sidi Ṛebbi i d-yefka ikerri deg umekkan n mmi-s n Sidna Ibṛahim, akken daɣen i ɣ-d-iceggeɛ Sidna Ɛisa ad yemmet deg umkan-nneɣ. Tameddurt-ines, lmut-is, ḥeyyu-ines si gar lmeytin, rran-d tadukli gar Sidi Ṛebbi d kra n win yetteklen fell-as. Tura, Sidna Ɛisa mačči kan iɛfa-yasen ddnubat-nsen, meɛna isellek-iten ula si lḥisab i d-iteddun. Akka ihi tura, sɛan lettkal ad kecmen ɣer lǧennet u ad ɛicen yid-s i lebda. D tudert n tlelli ɣef tezmert n ddnub i d aɣ-d-yettak Sidna Ɛisa ass-agini i yal yiwen. Ayagi mačči d atbaɛ n ddyana, meɛna d liman deg yisem n Sidna Ɛisa i d-yennan: "Aql-i beddeɣ ɣer tewwurt sṭebṭubeɣ, ma yella win i d-yeslan i ṣṣut-iw ad d-yeldi tawwurt, nekk ad kecmeɣ ɣur-s." Yeɛni ad d-nezzi ɣer Sidi Ṛebbi, ad namen belli Sidna Ɛisa ikcem-d ɣer tudert-nneɣ, ad aɣ-yeɛfu ddnubat-nneɣ, ad aɣ-yerr akken yebɣa ad nili. Ur ilaq ara kan ad neqbel ayen i d-yeqqar s tmusni-nneɣ kan, ilaq ad t-neqbel di tudert-nneɣ, ad neqbel ṛṛeḥma-ines s liman daɣen s lebɣi-nneɣ. Mi yewjed yiwen ad yeḍfer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yezmer ad as-yehder s tẓallit tafessast. Ahat ula d kenwi tura twejdem ad teldim tawwurt n wulawen-nwen i Sidi Ṛebbi. Ma yella tqeblem, ẓallet yid-neɣ taẓallit-agi deg wulawen-nwen s tsusmi. A Sidna Ɛisa, ḥwaǧeɣ-k. Tanemmirt imi temmuteḍ ɣef umidag i lmend n ddnubat-iw. Aql-i qqareɣ-d s ddnubat-iw, bɣiɣ ad tubeɣ. Aql-i ldiɣ-ak tawwurt n wul-iw, qebleɣ-k d amsellek-iw, d Ssid-iw. Tanemmirt imi iyi-tsemḥeḍ ddnubat-iw, imi d iyi-tefkiḍ tameddurt i lebda. Err-iyi d amdan i tebɣiḍ ad iliɣ. Tura aql-i seg wid iteddun yid-k. Amin. Akken ad jerrben tamɛict n lbaraka i d asen-iwɛed Sidna Ɛisa, wid iteddun yid-s ttmeslayen i Sidi Ṛebbi yal ass di tẓallit, qqaren awal-is, smeḥsisen-as, heddren fell-as i yimdanen wiyaḍ, ttemlilin, ttnejmaɛen d wid merra i t-iḥemmlen yerna umnen yis. Ihi ur ttettut ara lweɛd-ines. Tettunefk-iyi mkul tazmert, ama di lqaɛa, ama deg yigenwan. Ma d nekk ad iliɣ yid-wen yal ass, alamma d taggara n ddunit.